Lurkaf yawhuiq 3. Gaersaq Deqbeqlir dzoeqdzaq-eu 15 khof byanlar ngae, Yurdav mirkhanq-anr Boqtiv Pirlav uvlanr-awr, Gaqliqlaer mirkhanq-anr Heqlov uvlanr-awr, Irtuqlaer mirkhanq-anr hawr-eu Daqlaqgawrnir mirkhanq-anr Heqlov-euq ardov Pirlirpuv uvlanr-awr, Aqbirleq mirkhanq-anr Lursaqnir uvlanr luf-eu mae. Aqnaq hawr-eu Gaqyaqpar aqnyaf pirma yawhuiq geufluf-eu mae. Khoerngae, bawrtsanq bawrdanr Zaqkaqlir-euq aqli Yorhaq jawrgar Miqyaer-euq dawq keuvle-euq mae. Khoernar, Yawrdaq lawrbaq ganqkaq doeni Yorhaq ir-awr, Miqyaer nae iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr zanya ni iqbax noeqpov-awr ircuf shawr-eu gharduq dawqmaeq maeq-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar-euq sanqbof lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Bawrtsanq bawrdanr lafkhoer jawr-awr, heulof-aer tiq ghaq gurluf mae. Sanqpaq Miqyaer oe-eu gharduq garma laeqhmq lavsav taq-awq. Aqyawf oe-eu garma khoerkanr dawrcoeni shardanr dov taq-awq. Ghaqlawq dawqtawvluf sheudzm-awr, gawqjawq dawqtawvluf sheuqdiv-awq. Garghof gardiv lavdawr jir-awr, duqkhawf duqnyaf yadiv jir-awq. Miqyaer-euq kakhof-eu jeq-anr tsawrhaqzaq deuq yamawr taef-a. Yorhaq nae ircuf bi shawr-eu gharduq, tsawrhaq armaf mafma Yorhaq jawrgar oedov-euq mae. Aqyawfmaf-anr aqyawf aernaeq-eu, Arlawr uirnav deuq-or, Miqyaer nae bi keuvle-eu laer laeqhmq taq-eu, khaeq-eu khav-eu jeq-anr caevdzeur nya taef-a laer, nawmaf-anr aqsurghaq nae maeqganr naeqlaf ta. Nawmaf iqbax noeqpov ghaq-euq nga laer yawmuiq paq-aer siqduq mawrduq larni daef-awq. Aqbyaqhaq ngamaf-euq aqda yawdzanr ma laer, nawmaf-euq nuima lafkhoer yawqhar yawqha aer-aer taq jawr. Ngar nawmaf-anr aernaeq nyar. Miqyaer-aq, khaqlo heudeuq yur-awr, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma janrdov nya mae. Nymq-mr minav-aer, arbawr duqcir-anr deuvhaq bafmawf taq-euq mae. Arsiq yawmuiq maqsiq le-eu arbawr yawqbawr navluf bi turdzae-awr, miqdzaq-anr bibaf puiv taef-a. Tsawrhaq khoerdeuq aqyawf-anr narhaq-eu, Tov-aer ngeur nar, ngamaf aqjox-aer yajanr nmr? Aqyawf aer-eu, Paerkhanq nyiq kanr jav-eu tsawrhaq, maqjav-eu tsawrhaq-anr tiq kanr birnaeq-awr, dzaqdzaq dawrdawr jav-eu tsawrhaq khawf, maqjav-eu deuq-anr birnaeq-awq. Kawq taf-eu tsawrhaq deuq khawf, aqyawf nae ircuf bi shawr naeq-eu laer aqyawf jawrgar oe-awr aer-eu, Saqlaq-or, ngamaf aqjox-aer yajanr ta. Aqyawf aer-eu, Nawmaf kawq taf ngae, tafpar ghae-euq uqtaf-aer ardzaeq taq taf-a. Yaer deuq khawf, aqyawf-anr narhaq-eu, Ngamaf toeq aqjox-aer yajanr nmr? Aqyawf aer-eu, Aqcawq-anr nawqdzaq khavdzaq-eu jeq hawr-eu, lavdzaq ganrdzaq-eu jeq taqmr. Yawqha zaluf-eu bala arpoeq-anr nuikhanr shir-awq. Tsawrhaq khoerdeuq-euq nuima lafkhoer noeqtmq-eu jeq anrlar-awr, Yorhaq-anr Kali ngeur law hawr maqsiq laer sharnoeq luf-eu mae. Khoerngae, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr Yorhaq heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr ircuf lafkhoer ircuf shawr naeq-eu ma. Aerkhawf, ngar navmaqtser huiqdzaeq manr dzaeq-eu ghaq oeluf mae. Ngar-aq, aqyawf-euq saefnan arcav puirnaeq-eu taef-aer khawf, mr-eu maqgeur nya. Aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer hawr-eu miqdzaq lafkhoer nawmaf-anr ircuf shawr naeqlaf taef-a. Caerban shawr-awr, aqyawf-euq caerjir lafkhoer pi-anr taq-eu gharduq, aqyawf-euq aqlaf-anr bawseu tuvtaeq taq-euq mae. Aerkhawf, caerkhawf hawr-eu myavpawf deuq-anr-aq, tiqjawr-iq maqmi ir nya-eu miqdzaq lafkhoer jaev puiv taef-a. Yorhaq-aq, tsawrhaq khoerdeuq-anr garkawv ghawqmya jeq jamaeq-eu lafkhoer ghaq bif-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-euq mae. Aerkhawf, sanqpaq Heqlov-aq, aqyawf-euq ardov-euq miqzaq pyeuf-eu Heqlawrdir-anr sheuq-eu uqtaf, yawhaiq ghawqmya jeq mr-euq mirnae, laeq duidui mae laer Yorhaq aer-euq mae. Khoerngae jawr, Heqlov-aq, Yorhaq-anr tawq-anr nyaef ur naeq-eu lafkhoer, khoernav maqtser haiq-eu jeq mr maeqnaeq-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf ircuf shawr ghaq ngae, Yeqsur ircuf shawr-euq mae. Aqyawf guiqlanq sharluf ngae, mq panle-awr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer, aqyawf-euq khoertav zafle-euq mae. Mq pawnae tersar manr dovlef-awr aer-eu, Nawr-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq Zaqmar ma. Nawq-anr ngar nuikhanr shir duidui ma. Yeqsur gar mr danqbae ngae, 30 khof aerghaqni byanlar-euq mae. Aqyawf-euq aqda-aq, Irlir-euq aqli Yorsaev mae laer aqcawq sawr taq-euq mae. Yeqsur-euq tsuifdav guilef ngae heulof-aer mae. Yeqsur, Yorsaev, Irlir, Maqdav, Leqbir, Meqlaqkir, Yaqnav, Yorsaev, Maqdaqtir, Aqmov, Naqhmq, Irsaqlir, Naqgaer, Mawrdav, Maqdaqtir, Seqmir, Yawrsaev, Yordav, Yawrnaq, Leqsar, Zeqlurbaqbeqlar, Saqtirlav, Neqlir, Meqlaqkir, Ardir, Gawrsaq, Erlaqmaqdaq, Irlaev, Yawrshuv, Irlirzaq, Yorlamq, Maqdav, Leqbir, Surmoq, Yurdav, Yorsaev, Yornamq, Irlirkmq, Meqleq, Maernaq, Maqdaqdar, Naqdaq, Daqbir, Yeqshaer, Awrbaev, Bawrza, Saqlaqmoq, Naqshoq, Aqmirnaqdaer, Aqdaqmiq, Aqlaqniq, Heqzaqloq, Paqyaev, Yurdav, Yaqkov, Irtsav, Aqbyaqhaq, Teqlan, Naqkawq, Seqlawr, Yequr, Paerlaev, Eqbaq, Sheqlanq, Gaqirnaq, Aqpaqtsav, Sheqmar, Noraq, Laqmaer, Maqturseqlan, Irnawv, Jaqyaev, Maqhaqleqliv, Gernaq, Irnov, Seqtav, Aqdaq, Miqyaer.